Hello, hello. Halleluiah. Kal khat khit kal khat hong ompih in, hong tonpih i biak Topa, tuni in ah hih lai-ah phatkhawm thei ding i hih manin ah lungdam ko masa hang. Worship sunga pahuan dingte zong a tungah hong kahto khol leu cin cih hong zasak nuam ngei. Lai kipat nang Lai Siangtho mun khat sim ning la, tua khit ciangin hun ap thungetna ken nei in, tua khit ciang worship te, worship team te hong kipan ding a, tua khit ciangin ah sumpi apna, Pa Lian Pau, thuzaksakna department tuamtuam pan, tua khit ciang solo upa Patung maw, tua ciang gen phot ni maw. Tua teng a banbanin pai ding hi, kei hong kah toto nawn lo ding hi. A kizasak pah hi ni. Lai Siangtho mun khat sim ning, Khangtang Thu Masa a lian 16, a neu 23 pan 25. Leitung mi khempeuh aw, Topa la sak un. A ni ni-in ama hotkhiatna thu gen un. Minam dangte lakah ama minthanna genkhia unla, a lamdang ama nasepte mi khempeuh lakah gen un. Bang hang hiam cih leh Topa lian a, nakpi takin phat ding ahi hi. Pasian khempeuh sangin amah lamdang sak zawk ding ahi hi. Hun ap nang nei ning. Vangliatna minthanna tawh kidim kong biak uh Topa Pasian, nangmah in kal khat khit kal khatte ah Topa, nangmah in hong cing kem a, Topa Pasian, tuni-in na nipi siangtho Topa Pasian, mimal hizah a bangin Topa Pasian, nangmah biakpiakna neikhawm thei ding ka hih man nangmah tungah lungdam ko ung. Hong vai tuamtuam hangin hong kikhawm thei lo mimal kim zong Topa Pasian, online pan ahi zongin ka phawk uh hi. Topa Pasian, nangmah in aw ka omna ciat guah hong ompih unla, Topa Pasian, ka hunte uh a kipatna pan a laizang a tawpna dong na Kha Siangtho in nang deihna banga nong makaih zawk ding deihin Jesu Khazih min siangtho suang nangma mai-ah kong ki-ap uh in kong biak Topa Pasian aw. Hello, hello. I dam kim teng hia guai? Dam takpi maw? Ok, i vekpi in ah Topa phat dingin ah i ngap nak le dingto dih ni. A ding zo lote la phamawh lo maw? In ah a masa in ah khat le khat a kinohset kha nai lo, a kiho kha nai lo i um khak leh na kibansa unla, na kivan a pan mi nga peuhmah na nohset dih aw. Shalom, shalom ci-in ah na kinohset dih aw guai. Na tutna pan paikhia na, na gal lamah lawmte. Hai le, a nungta Pasian a vekpi in ah phatkhawm ziahziah ding hi hang. Thuman Pasian, thuman Pasian, kikhel ngei lo, na itna lian gen zo hi lo. Sangpen a kilak to nang bang Pasian om lo. Na vangliatna tel zo hi lo, na kumpi gam kiling ngei lo. Sihna nong len zo lo, leitung na zo zo hi. A tawntung nang na hoih hi, Topa. Min khempeuh lak pan lian pen Jesu, lei khempeuh in na min hong phat hi, minam khempeuh nang hong pia uh hi, na minthang hi, nang na lian hi, Topa. lian kikhel ngei lo. Na itna lian gen zaw hi lo. Sang pen a kilamto nang bang Pasian om lo. Na vangliatna dong zaw hi lo. Na kumpi gam kiling ngei lo. Sihna nong len zo lo, leitung na zo zo hi. A tawntung, a tawntung nang na hoih hi. Topa, min khempeuh lak pan lian pen Jesu, lei khempeuh in na min hong phat hi. Minam khempeuh nang hong bia uh hi. Na minthang hi, nang na lian hi Topa. Vangliatna khunte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi. A hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Leitung khempeuh nang na uk hi. Ka itna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh nang na uk hi. Ka itna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh, leitung khempeuh nang na uk hi. Ka itna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh khat vei lai. Leitung khempeuh nang na uk hi. Ka itna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Bang le lei khempeuh in na min hong phat hi. Minam khempeuh nang hong bia uh hi. Na minthang hi, nang na lian hi Topa. Vangliatna khunte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi. A hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Lei khempeuh in na min hong phat hi. Minam khempeuh nang hong bia uh hi. Na minthang hi, nang na lian hi Topa. Vangliatna khunte, halleluiah. Na khunte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi. A hoih Pasian, nang a ding nungta. Leitung khempeuh, leitung khempeuh nang na, leitung khempeuh a ukpa hi. Lungsim takpi tawh ama hihnate a pulak ding hi hang, ute naute, tuni-in ah. Nang bek kong it hi. Leitung khempeuh nang na uk hi. Ka itna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh khat vei lai. Leitung khempeuh nang na uk hi. Ka itna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh khat vei lai. Leitung khempeuh nang na uk hi. Amen. Halleluiah. Ukna khempeuh nang kong pia uh hi Topa. Na tungah lungdam ung ei. hong siam in thupha hong pia in Topa. Phat ding na kilawm hi Topa. I khutte la sang la pin ah, a nungta Pasian phat khawm ding hi hang. Na kilawm hi. Phat ding na kilawm hi Topa. Minthanna khempeuh ngah ding. Phat ding na kilawm hi khatvei lai. Phat ding na kilawm hi Topa. Jesu, pahtawi ding na kilawm hi, oh. Phat ding na kilawm hi Topa. Minthanna khempeuh ngah ding. Vangliatna khempeuh. Vangliatna khempeuh. Ukzawhna khempeuh. Khempeuh. A tawntung phat dingin na kilawm hi. Vangliatna khempeuh. Ukzawhna khempeuh. A tawntung phat dingin na kilawm hi. Phat ding na kilawm hi Topa khatvei lai. Phat ding na kilawm hi Topa. Oh, halleluiah, Topa. Pahtawi ding kilawm Topa nangmah hi ci. Oh, halleluiah. Phat ding na kilawm hi Topa. Minthanna khempeuh kong pia uh hi Topa. Khempeuh ngah. Phat ding na kilawm hi khatvei lai. Phat ding na kilawm hi Topa. Jesu, pahtawi ding na kilawm hi. Phat ding na kilawm hi Topa. Minthanna khempeuh ngah ding. Vangliatna khempeuh. Vangliatna khempeuh, ukzawhna, ukzawhna khempeuh, a tawntung phat dingin na kilawm hi. Vangliatna, vangliatna khempeuh, ukzawhna, hallelujah, praise the Lord. A tawntung phat dingin na kilawm hi. Vangliatna khatvei lai. Vangliatna khempeuh, ukzawhna khempeuh, nang kong pia uh hi Topa. Oh, hallelujah, Topa. A tawntung phat dingin na kilawm hi. Vangliatna, vangliatna khempeuh, ukzawhna khempeuh nang kong pia uh Topa. Hallelujah. Vangliatna, ukzawhna, minthanna khempeuh nangmah hi ta hen. Hallelujah. Vangliatna. I lungdamna zahzah Topa tua lungdam ko ding hi a, ute naute. Oh, tuni hih ciang dinmun na tunna, nang hanciamna, oh, nang hoih luat man hi kei. Vanglian Pasian in nang a ding na khempeuh hong gelsak manin ah, hih ciang dinmun a tung kha ahih manin Topa tungah lungdamna pulak ding hi a. Hallelujah, praise the Lord, Topa lungdam mah si uh maw Topa. Vangliatna khempeuh, ukzawhna khempeuh, a tawntung phat dingin na kilawm hi. Vangliatna, vangliatna khempeuh, ukzawhna, Thungetna khempeuh, lungsuanna khempeuh, a tawntung phat dingin na kilawm hi. Vangliatna khempeuh, Topa, Topa, a tawntung phat dingin na kilawm hi. Phatna khempeuh, pahtawina khempeuh ngah ding a kilawm Jesu Topa, nangmah kong liansak uh hi. Oh, phat ding pahtawi ding a kilawm mah napi cin vantung khum nusia in ah, mawhneite nong it luat manin singlamteh tungah si ding hong teel in ah Topa, mi gina lo, criminal, migilote kithah bangin ah kote nong it manin thah ding hong teel, kithah ding hong teel Topa, nangmah kong pahtawi hi. Halleluiah, praise the Lord. Tua singlamteh hangin ka lungdam Topa. Gamlapi mual tungah singlamteh tul gemgam, gentheihna maizumna lim ahi. Tua guangpi ka it hi, leitung bup-ih tan ding, a it huai penpa hong sihna hi. Tua singlamteh, tua singlamteh ken ngilh ngei kei ning. Zawhna minpha ka tun zawh mateng, zawhna minpha ka tun zawh mateng. Tua singlamteh khak lo letlet ning. Tua singlamteh khak lo letlet ning. Kam lukhu ka khekna ni mateng. Mi in tua singlamteh, mi in tua singlamteh a thusim lo hangin, kei a dingin ah, halleluiah, Topa. Tua singlamteh hang bek hi kote kiphatsakna kiselpih Topa, nangmah maipha ka ngahna uh. Tungtawmna nusia hi, Kalvari mualah tua pua ding hi. Tua singlamteh ken ngilh ngei kei ning. Zawhna minpha ka tun zawh mateng. Tua singlamteh khak lo letlet. Halleluiah, praise the Lord. Kam lukhu ka khekna ni mateng. Oh, lungdam siu maw Topa, halleluiah. Hong siangthosak dingin sisan luangin Jesu hong si hi. Tua sihna pa sisan siangtho a hong pang. Tua singlamteh ka velvel nuam hi, halleluiah. Tua singlamteh ken ngilh ngei kei ning. Zawhna minpha ka tun zawh mateng. sih lamte kha lo lele ding. Kham lo kul ka khen hi mah hi. Oh, tua singlamteh bek hi Topa. Tua singlamteh huam hi. I aw neihsa tawh Topa min phat ding hi hang, ute naute. Taina zunna ka thuapi hang hi. Tua hi leh khatvei ciang hong sang ding a itna, Amah tawh a minthang khawm ding hi. Tua singlamteh ken ngilh ngei kei ni. Zawhna minpha ka tun zawh mateng, tua singlamteh kha lo lele ding. Kham lukhu ka khenga ni mateng. Tua hi leh khatvei ciang hong sang ding a itna, Amah tawh a minthang khawm ding hi. Tua singlamteh ken ngilh ngei kei ni. Zawhna minpha ka tun zawh mateng. Tua singlamteh, tua singlamteh kha lo lele ni. Oh, Topa. Kham lukhu ka khenga ni mateng. Aw vanglian Pasian, na tungah lungdam ung ei, na tate. Ka nisim nuntakna uah nangman nungsam a, kote puak ding, kote singlamteh tek a pua dingin nungsam hi. Tua hong sam Topa in kote mawhna khempeuh, kote puaktanin hong puaksak khin zo na hih manin zong na tungah ka lung uh dam hi. Tua nangman hong puaksaksa singlamteh etteh in, ka nisim uah ka puak ding uh kote singlamteh tek pua in, kham lukhu ka khek dongun, nangma kiang kong tun dongun, Topa Pasian aw, ka kisap uh thang guan ta in. Ka hun ka vai khempeuh uh na khut kuak sung apin Jesu min suang thu kong ngen uh hi, Topa Pasian aw. Amen. I vekpi in tu kik ni. Lai Siangtho simna nei ni. Malakhi a lian 3 a neu 10. Malakhi a lian 3 a neu 10. Ka biakinn ah a na om theih nadingin sawm ah khat a kimin hong paipih un. Kei hong ze-et un. Vantung kongkhakte hongin note adingin na hoih tampi kong piakna na mu ding uh hi. Lai Siangtho simna mimal kim ading Topa'n thupha hong pia ta hen. Sumpiamna nei ni. A vanglian a minthang kong biak uh Topa Pasian, lungdam ung. Tuni in ah Topa na tate kal khat khit kal khat nong kithuahpih a, tuni in ah Topa aw, nangma biakpiakna na tate hih zah bangin hong neikhawm kik thei ka hih man na tungah lungdamna kong ko uh hi. Tuni in ang kikhawm zo lo na tate zong ka phawk uh hi. A omna ciatciat vong na kepsak inla, mailamah hih bangin ah Topa nangma min phatnate nuamtah neikhawm kim ding ah hong kikhawm zo nai lo na tate zong thupha hong piaksak ta in. Tuni in ah ka lungsim ka pumpi bek uh hi lo in ah Topa nangma kiangah kong paipih kik uh thupha nong piaknate sung panin ah, aw, seh sawm suah seh khat ahi zongin ah, aw, cit piakna ahi zongin ah Topa aw, an pham an palte ahi zongin ah Topa kong ken kiknate uh nangmah in ah a piakhia mimalte tungah na kamciam om mah bangin, aw, vantung kongkhakte hong in ah a tahtah henhen in ah thupha ka ngahna hong hisak ta in. Mailamah zong a piakhia zo semsem ding sepna bawlna gualzawhna ka ngahna hong hisak ta in. Nong piaksa sumpi khempeuh le ka hun ka vai khempeuh kong ap uh ciang, muandang suandang nei lo sihna pan hong tankhia, mawhna khialhna pan hong tankhia, sihna zo a thokik ka Topa Jesu khat bek min suangin thu ngenin na khut sungah ki-ap ung Topa Pasian aw. Amen. Khai le, lungdam hang ei mah tawh, tu sun in ah i biak Topa maipha i zon laitakin ah Kha Siangtho in ah nakpi takin na sem ahih manin ah mimal kim hong lawng dingin zong ka lamen a, Topa thupha sang tek dingin zong mimal kim kong lamen hi. Nakpi takin ah i Topa min i phat masa hi. Khai guai, musician te ahi a, worship makaite ahi zongin ah nakpi takin lungdam hang ei mah tawh, tavuan nei khempeuh ahi zah zingsang tungin ah i tut dimdem nadingin ah mah tawh tutna hong gualhsak teng khempeuh ahi a, kicing takin ah sumpi apna hong neihsak ahi Papa uh ahi zongin ah, khai guai, khutbetna khatvei pia dih ni. Lungdam mahmah ngei khai le, tun ah meisetna, maithak muakna khat nei ni in ah, US galkap ahi Tang Ta Cin, hehpihna tawh ding dih uh. Khutbetna tawh muaksak dih vo guai. Lungdam mahmah ei, tangval lai mah tawh. Nungakte a ding kong dotsak hi ei. Tangval lai hi ei. I biak Topa Pasian thupha hong piaksak ngiat hen o. Amah pen Mexican State mah tawh, Mexican State panin hong pai ahih manin ah lungdam mahmah hang ei. Hih mun hih phual, Charlotte Shalom Zomi Baptist mun a nong kikhopna hangin ah i biak Topa Pasian in ah na ngimna na tupna teng tangtungsak hen la, nong pai lam sangin ah nong na ciah lam a kilamdang ngiat dingin ah, Kha Siangtho in lawnna a diakdiakin ah Topa sungah zungthuk khakna a ngah ngiat dingin ah i Topa Pasian in ah thupha hong pia ngiat ta hen. Khai le, tua panin ah, a gei-a tu teng zong guai, Durham lam panin ah mah tawh nai 2 le lang panin hong pai phei ngiat ahih manin ah khutbetna tawh muaksak dih vo guai. Lungdam mahmah ngei. Charlotte ah hong kituah leu cin bel tampi tak pawlpi zong khalum tuam in um i ngei, khangnote zong khalum tuam mahmah in um i ngei maw. Charlotte pen no kiang sangin a tawm khat khuahun hoih zaw deuh hi ci veng aw. Tua le, pasumte mah tawh nasepna panin hong pai tangtang uh ahih manin nakpi takin ah lungdam hang mah tawh. Gamlapi panin ah na paina ciat uh, nong kalsuannate uh mah tawh, nai 1, nai 2, nai 2 le lang cih na mun pan vive hong kalsuan na hih manin ah i Topa na itna uh kilang a, om hithiat lel ni e, online panin a ngai lel ni e ci ahi zongin ah, hi le zong lem ding kawmkal ah i Topa maipha zongin ah ama biakbuk hong zuan tangtang man ahih manun ah nakpi takin ah lungdam hang a, i Topa in ah cidam ludamna hi a, nasepna bawlnate vuah mapai daupainate ahi zongin ah, aw, na ngaihsutnate uh a tangtung ngiat dingin ah i biak Topa Pasian in ah mimal kim thupha hong pia hen ci-in ah thupha kipai hi hang. Tua leh, Tulsa pana hong zin ahi, a nungak lai peka sam leng daw i cih khat, daw huaite, daw huaite nu ta, ding dih vo. Lungdam mahmah ngei mata. Hia, huaihuai pen, nu huaihuai pen a diakdiakin ah pawlpi sungah a beisa un ah nakpi takah i zat hi in ah, worship lam, la lamah Topan thupha hong piaksak in ah, lam a kai-ah zong nakpi takah i zat hi in ah, phal ta kei leng paisan hi mawk ahih ciangin ah, i cih nading zong thei khang mah tawh. In ah, bangbang ahi ta zaw in ah, a pi ci ding hiam, a nu ci ding hiam, khat a ding a pi, khat a ding a nu suak ve mah tawh. Nu Kang zong tu tawh, ta tawh zin a neih taktak ciangin ah hong kikhawm lo pah hiau ahih ciangin ah, tua ci lo ding e. Zan nitak bang peuhmah nong kikhop loh bang bel, ei khawng kikhawm lo hi kei leng zong kilang kei e. Nu Kang a kikhop loh pen kilang se maw. Nih le thum bangin hong dot ciang, aw, ei kei kikhawm lo hi leng kidong het lo dia maw, tua cih khat om in, tua zong thu tampi nong ngaihsut ding ci-a kivaikhak hi hang ei. I biak Topa Pasian thupha hong pia hen o. Kua i ta, nauno min pen? Muanpiang. Muanpiang zong damna Topa Pasian hong piaksak ngiat hen o. Hong pai masak bang bel dam het lo mawk ahih ciangin ah, i lungnuam kei in mah tawh, Sialawt pai simkhuan hong tua cih mawk vua le bel, Sialawt teng kisuangsak ngiat ding na hih ciang vua, i biak Topa Pasian damna hong piaksak ngiat hen o mah tawh. Sia Tuang zong phawk ngiat hang ei, ama mun panin ah, sepa bawlnate Topan thupha hong piaksak ngiat hen o. Na innkuan un ah i biak Topa Pasian ah Sialawt nong kalsuanna hang un ah, na ngimna tupnate uh i Topa Pasian tangtungsak ngiat hen o mah tawh. Lungdam hang ei. Khai le, hih a beisa hun in ah, hih Kawlgam pana lai, ngetna lai khat le hih pen lungdam kohna lai hong kikhak in ah mah tawh, Calvary Church cihna tawh Calvary pawlpi panin ah biakinn lam nading huh ngetna hong pai hi in ah, tua pawlpi in i ciangtansa om mah bangin ah, dollar 200 kikhak in ah, biakinn lam nading bel Pasian thupha tawh tampi tak kikhak ta mah tawh, tampi tak kikhak teng lakah lai hong tung kik lian zong bel om in cin, kei theihna bangah hih bek hi pan le kilawm phial e maw. Tua bel group dangah zong om zel in cin, lungdamna kohna ahi zongin ah hih lungdam kohna hong simsak hun ci ahih manin ah, lungdam kohna hong simkhia ning. A tunga lai lian danin hong sim leng bel church pastor le secretary ci lian mawk in ah, tua zong a dangte tua zong lungdam veve cihna hi maw. A thu lungdam kohna, a tunga thu omsa bangin Shalom Baptist Church US pawlpi, USA pawlpi in Calvary Church biakinn lam nadingin 846,185 KS tawh huhna hong pia na hih manun Calvary pawlpi in lungdamna kiciamteh a huhna hong pia pawlpi tungah Topan thupha a zah tampi tawh hong thuk kik ta hen ci-in ah Calvary pawlpi in thupha hong pai in ah hih lungdamna kohna lai kong khak uh hi ci ei. Lungdam kohna chairman Upa Kam Khen Pau, Pastor Tual Sian Siam, church pastor maw, Upa Secretary Mang Do Zam. Tua teng hi ci, lungdam kohna tawh kisai. Tua panin ah, pawlpi in ah kum bei kum zong bei kuankuan ta ahih manin ah pawlpi in ah EC meeting November 15 ni, November 15 ni in ah EC meeting nei ding ahih manin ah tua EC meeting ah, a diakdiakin ah nupi kipawlna le nupi department le khangno department te makai teng pa hamtang ding na hih manun ah tua mun ah, EC sungah gen nop bangbang agenda khawng na neih vua le na kikup kholh nop vua le ci-in ah hih mun panin ah hong zasak khol hi ung. Maikal ah zong, Chairman pu'n zong zasak lai in ci-in ah November 15 ni EC meeting om ding ahih manin ah agenda khawng na kikup kholh nop vua le ci-in ah hih mun panin ah, hong pulak hi ung. Tua le, worship dingte le music siante maw, music tumte a tan khatna le tan nihna hong tutsak hamtang un cih mah tawh, music lam panin ah khangno lam pan ci ding maw, music lam pan ci ding maw, ngetna nei uh ahih manin ah tua, tu-in ah zong bel tu diudeu le lucia mah tawh, et lawm ei maw. Tua dan mah in ah na tu un la, ngetna ahih manin ah thu kizakna nuam cihna maw, khat le khat thu kizakna nuam zong hi ci-in ah tua hi ci. Tua le hong tung ding Friday ni Sia Khual zin ding, ahi na, Friday ni mah tawh, Friday ni, Texas lam ah zin ding ahih manin ah tua zong thunget cialna hi ci. Nakpi takin ah lungdam hang ei, i siate a khualzinna ah, a beisa hun in ah, a khualzinna a thugenna tungtawnin ah a piangthak mi a om le pen, pawlpi dangte i thupha sanna hi ding a, tu-in ah bel a paikhiatna ah a thu a gen a, a piangthak mimal a om nak le bel Salomte thupha sanna ding na hi ta maw kai ve. Khutbetna tawh muak khol dih ne guai. Ka lungsim ah om e, Pasian in ah, a geelnate pen, sia khawng i mai-ah tu diudeu in ah, a sawt lo a, doctor khawng tu phengphang dingin, tuate mai-ah thuzaksakna gen ding cih khawng pen Pasian geelna khat zong ahi na mel mah tawh. Na sia lua cih bo. Khai le lungdam ei, tua teng ci ni. Nupi lam pan om hia thuzaksak ding? Khangno lam pan e. Khai le la, Chairman pu, khutbetna tawh muak dih ni. Hale, shalom. Khut taklam tek lam nei guai. Shalom. Khatvei lai, shalom. Shalom nopna mimal kim tungah tung ta hen. Tuni Topa min phat thei dingin ah hun pha, hun kilawm pia Topa min ka phat masa. A nihna music makai ten mate music department panin ah, lasak ding ung seh uh ciangin ah lungdam tak man ka na mang pah a, Topa min phat ding hi mawk i te ci-in ah lawp mahmahna tawh na mang pah mai ngei guai. In ah, den worship sung tha ngah lua kai cia ka hon kawm le ka hong thel pian in ah, a hoih, ang hanciam ni ngei mate ai thei penpen ding in ah. Sorry. Jesu lungtang cih tawh Topa min phatna nei nuam ing. Deidan nei lo kei tungah hoih Pasian, nong it zenzen, nong phawk zenzen, kei lungdam lua ing. Na khut puante ken lawngin ka velvel nuam hi. A pawtna khe phungah khukdin kong bia. Nong hopihna aw nem mah khum pen sang. Mual le guam ah kei tung citak Pasian. Hong nusia lo, hong taisan lo, tu bang nong cing hi. Kilawm lopi na itna angsung nong pom hi. Kei nong it man ka hih bang nong sang hi. Vanglian Pasian ka lawm hoih pen na hi. Na pumpi khempeuh pan hong luang itna sisan kei a ding hi. Tua sisan mal khempeuhte in kong it hi ci-in hong gen. Hih bang itna mundang koimah ah mu zo ngei kei ni. Jesu lungtang lo ngal mundang om kei. Tuni-in sanggam nu le pa, u le nau, pawlpimite a neu pen pan lian pen dong Jesu kiang pan hong pai mate, Jesu lungtang itna, agape itna tawh mimal kim khat ciat a ki-it zo ngiat ding Topa'n mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Mual le guam ah kei tung citak Pasian. Hong nusia lo, hong taisan lo, tu bang nong cing hi. Kilawm lopi na itna angsung nong pom hi. Kei nong it man ka hih bang nong sang hi. Vanglian Pasian ka lawm hoih pen na hi. Na pumpi khempeuh pan hong luang itna sisan kei a ding hi. Tua sisan mal khempeuhte in kong it hi ci-in hong gen. Hih bang itna mundang koimah ah mu zo ngei kei ni. Jesu lungtang lo ngal mundang om kei. Na pumpi khempeuh pan hong luang itna sisan kei a ding hi. Tua sisan mal khempeuhte in kong it hi ci-in hong gen. Hih bang itna mundang koimah ah mu zo ngei kei ni. Jesu lungtang lo ngal mundang om kei. Bang itna mundang koimah ah mu zo ngei kei ni. Jesu lungtang lo ngal mundang om kei. Topa'n mimal kim thupha hong piaksak ta hen. Lungdam. Siam daldal maw kei mate guai. Topa nang zatsak semsem ta hen o le. Khai le lungdam hang in ah tuni tukha a ding ah kaltawpna ahih manin ah October kha sungah suak teng hehpihna tawh na khut ung lam sin vua le. Lungdam a ngei khat ven zong birthday na bawl ung in ah Bible study ung pai teng ka gil uh na vah mahmah hi maw. A dangte bel ka birthday hing ci lam mel kei hi ve. Mai kum ciang kum pha to ni maw. Hai le hehpihna tawh tu kha October kha sunga suak teng ung ding vo le guai, hehpihna tawh in thu ngetna nei ni maw. Happy birthday na kici vo le na gei uate kiangah maw. Khai le ken Topa tungah thungetna nei ning in ah. Zan zong birthday ne khau ngei, sorry. Mawk peuhmah. Mang a nunung penpen mangngilh bai zawn. Piaktak kei ta kei ci. Khai le thungetna nei ni maw. Vangliatna, ukzawhna, minthanna tawh kidim kong biak vanglian Topa Pasian aw, tuni nangman na tate thupha hong pia in ah ka pumpi mahmah uh tawh hih biakinn sung nong tunsak manin ah nakpi takin ah na tawh lungdamna thu hong ko ung. Tuni in ah hih lai munah pumpi tawh hong tung nuam hi mah napi in ah damlohna hang maw, ahih kei leh nasepna hang maw, thu tuamtuam hangin ah biakinn sung hong tung zo lote nangman thupha hong piaksak inla, Kha Siangtho amaute nuntakna sung a thakin ah na lawngin na na sem ta in. Bek tham lo in ah biakinn pai ding lam nangawn a phawk kha lote ading zong Topa mailam hun ciangin ah, aw, biakinn pai nopna lungsim le biakinn tunzawhna thupha nangmah in hong piaksak ta in. Khualzin ka om khak uh leh zong khualzinte Topa nangmah in cinsak inla hong kepsak in. Cidam in ah inn lum lo lum tung kik dingin ah thupha hong piaksak ta in. Tuni in ah hih lai munah mundang pan biakpiakna kote tawh kibang a hong lui khawm thei hi. Ka sanggampa uh Ta Cin ahi zongin, tuni in ah Tulsa pan hong pai hi. Nu Huaihuaite nu ta a kipan, pawlpi mi Durham pan paite, Pa Sumpite innkuan a kipan Topa, a gamla pan ah hong pai mimal khat ciat zong nangmah in ah thupha hong piaksak ta in. A hunhun in ah a kisap hunin Topa Pasian aw, biakinn hong tung zo zel dingin zong nangmah in thupha hong piaksak ta in. State dang khuadang a om mimal khat ciat zong phawk ung. Cidamna ludamna thupha hong piaksak in. A hunhun a kisap hunin ah Topa, thu le late kiza in Topa, amaute tung panin ah, Topa Pasian nangmah hoihna tampi tak ka muh tohtoh nadingun zong nangmah in ah thupha hong pia ta in ci-in zong nong hehpihna kong ngen uh hi. Tu laitakin ah Topa Pasian aw, pawlpi sungah ministry ahi Topa Pasian aw, ni thum ni khangnote Bible study ahi zongin ah kha khat in khat vei, khangnote English service ahi zongin Topa Pasian aw, Sani ni, church school, naupangte kipattahna, pawlpi thunget kikhopnate, Sani ni, nitak kikhopnate zong Nipi ni kikhopnate, hihte bangkim ah a lamdang in ah, Kha Siangtho nasepna hong kilangsak tawntung inla, hihte hangin ah a kihel mite le Topa Pasian aw, a paikha mite adingin ah nangmah hoihna tettite a muh den dingin ka muh theih nadingun zong nangmah in ah thupha hong pia kim ciat ta in. Bek tham lo in ah Topa, tuni in ah pawlpi sungah pawlpi pan ka khahkhiat uh missionary-te zong phawk ung, a sepna a bawlna uah hong lawhcingsak in, hong citaksak in, hong cidamsak in, a gualzawhna hong ngahsak ta in, a hamsatnate pan un ah suahtakna thupha hong piaksak ta in. Biakinn thu kong ngetna uh nangman ahi ciang khat Topa, ka maban tampi tak nong honsakna uh om hi mah ta se leh tuni dong mah, ki-crossing thei lo ban tawh kibang mah, sachoh mahmah kibawl thei nai lo ahih man vai khempeuh zong nangma khut sungah ngap ung. Kote kisap ciam mah, kote kisap zah mah, sum le paite hong pia inla, building-te zong Topa hong ngahsak in ci-in zong nong hehpihna kong ngen uh hi. Hong tung ding Friday ciangin ah Houston lamah khualzin ding, gospel pai ding, Sia Khual mahmah zong cidam takin ah va pai in ah, a kam le mukte zangin Topa khamangthangte in ah nangma hotkhiatna, lungdamna thu a upasanna le kha lamah thanem zawngkhalte adingin ah kha lam thahatna, kha lamah Topa Pasian lam a khial tute in ah lam man a tun theih nadingin ah na tapa kam le mukte Topa nangmah in ah hong zatsak ta in. Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Tuni in ah na mainuai-ah hong ding October kha sunga suak mimal khat ciat a thakin Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Tuni ciang dong nuntakna uh a kem, tuni ciang dong a tonpih Topa nangmah na hih manin ah na min siangtho hong phat ung. Topa zi nei khin, pasal nei khinte adingin ah zi hoih pasal hoih ngisak semsem in, nu hoih pa hoih ngisak semsem in ah, mailam hunah Topa Pasian aw, leitungah a nuntak hun sung tantan uh Topa Pasian aw, hunte manpha takin ah zang thei in ah, nangma kiang tun uh ciangin ah Topa, vai tun nuam in ah, maipha ngah in ah, kham lukhu tampi tak tawh na kiang zuan dingin ah Topa nangmah in thupha hong piaksak ta in. Topa nungak tangval laite adingin ah zi hoih pasal hoih hong guatsak inla, sangkahte adingin ah sangkahna maban lawhcingin, cidamin mapai in ah, Khristian innkuan hoih lamto in ah, nangma minthan nadingin ah Topa na zat na tanu na tapate ngisak ta in. Cidamna ludamna, October kha sunga suak teng khempeuh cidamna ludamna khansawhna thupha hong piaksak ta in. Nangma minthan nadingin ah hong zatsak ta in. Na thu sung aw nuamsa in ah, nangma sungah lungnopna a zong dingin ah thupha hong piaksak ta in. Ci le sate deihna, ci le sa deihnate nialin, Satan khemnate pan ah suakta in ah, ze-etna puk het lo in ah Topa, Kha Siangtho kimakaihsak in ah, nangma sungah Topa nuam a sa tawntung dingin thupha hong piaksak ta in. Ka hunte uh ciang kalsuanpih, hih ciang nungtonpihna tawh lungdamna thu ko-in, sihna pan a thokik Jesu Khrist min suangin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei le, na vekpi un na tuk kik vo le. Lungdam. Hello. Lungdam mahmah hang maw taw, worship ung makaihsakte tung ahi zongin ah, sumpi ung apsak papau ahi zongin, tua ciang, sawl ung sa patung ahi zongin ah, pawlpi bup aitangin thu ung ngetsak, kisapna ung ngetsak sia sum ahi zongin ah lungdam hang. Tu-in ah, siamahnu, sam nuam ahih manin ah, aman hun tua kipan a tawp dong maw taw, thunget tawpna ahi zongin ah la khangnote tawh amah hong zom suak dih hi cih maw taw, tu a kizasak hi hangin. Khutbetna tawh muak ziahziah ni. Halleluiah. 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 Cidamna hun manpha ngahsak kik i biak Topa in minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Tuni kalkhat sung tawntung i nuntaknate Topa in kemin, cidam takin a nai a gamla pan Topa in kaikhawmin, hun manpha le hun kilawm ngahsak ahih manin i biak Topa tungah lungdamna ko hang. Tua khit ciangin ah, hong kikhawm zo lo dam lote zong phawk hang a, khualzinte ahi zongin, pawlpi mi a gamla a um hong kikhawm zo lote zong amna ciat vua Topa in kepsak henla thupha hong piaksak ta hen. Tuni sun hunah i thalak khop dinga kungte Lai Siangtho simna nei nuam i hih manin, mipi i vekpi in ah dingto in Pasian kammal simkhawm ni. A kingah vat kei leh, Lai Siangtho bu a puten maw, Galati a lian 2 a neu 20na maw. Ei Lai Siangtho bu tek pan ahi zongin, app pan ahi zongin, mete phone pan a sim theite in ah phone a puaten, Lai Siangtho bu a pua loten phone panin ah sim ni. Ok, kingah ta ei leh. I vekin ah simkhawm ni, Galati a lian 2 a neu 20. Sorry. A neu 20 ding hi. Ok, i vekin ei a tek pan sim ni maw. Khat, nih, thum. Tua ahih manin tu huna ka nuntakna zia pen kei hang hi nawn loin ka sungah a hung um Khrih hang ahi hi. Tua hi a, keimah hung itin keimah adingin a nuntakna a hung pia Pasian Tapa ka muanna tawh tu laitakin a nungta ka hi hi. Lungdam ei, i vekpi in ah tu kik ni. I simkhia Topa kammal, tuni in ah hih munah kikhawm thu um mi mimal kim khat ciat tungah Topa in thupha a piaksa a kammal eite tan ciat a dingin a thakin thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah i thulu dingin bang teel ka hiam cih leh Khrist a ding nuntakna, Khazih a ding nuntakna cih thulu hong teel ing. I Lai Siangtho sung i lut ma in ah bang gen nuam ka hiam cih leh, Pasian in i thungetnate hong dawngin, nungkal mete last week, last Sunday pen Sunday School Sunday hi in ah, tua i theihsa mah bangin seppih sia siamahte i hanciamna, thahatna tawh ahi zongin thu um mi mimal kim khat ciat nu le pate nung hanciampihnate hang un, Sunday School Sunday, Church School Sunday cidam takin ah kigualzo ahih manin i biak Topa tawh ngah lungdam a, no na muh uh ciang ahi ziau ding a bat hang, ko every Saturday kha khat kha nih sung phial bang ka prepare khol uh e maw. Tua ahih manin ah ka lungdam pha deuh e. Ang makaihsak a diakdiak a la lam bang makaihsak, siamah Louis Cingcing hi in ah amah tavuan kipia a, tawlpipi, gimpipi, awng ziahziah i tate pen naupang 80 val kigawm khawm ka hih ciang vua haksa mahmah in ah, amah bek hi lo kim le pam ah sia siamahte, seppih lawm le gualten hanciam tak in sepna tungtawnin Topan gualzawhna hong pia ahih manin ah lungdam mahmah a. Tua ciangin ah ka T-shirt-te uh zong mete nungkal a ka silhte uh zong pawlpi pan ngiat hi guai, pawlpi pan a ka thoh uh maw, sum le paite. Tua ahih manin ah ka lung uh dam mahmah hi ci, tua lungdamna hong ko nuam ing. Tua ciangin ah, before last Saturday mete, sorry, before last Sunday. Tua last Sunday ahi lo a nungsawn a mete, October kal nihna pen pawlpi in Pastor Appreciation Day ci a nung ciaptehsakna uh tawh kizui-in thu um mi a kuamah peuh in itna tawh nung piakkhiat uh, inn ah nek le dawn puak umin, tua ciangin ah silh le ten guai, ka lu pan vua ka khe dawn dong uh hi ei mete nung got uh. Khedapna tawm kipia in a mete. Khedapna tawm ka cih ciang cihtak lo cihna hi lo e maw. Khedap dongah ka khe dong uh, ka lu pan ka khe dong uh nung got man un ah ka lung uh dam mahmah a, sia siamahte, ko mimal ngen hi loin Pasian na itna zahtaknate hang un nek le dawn, silh le ten, sum le pai, neihsa lamsa i sit het loin nung piakkhiatna tungtawn un ka lung uh dam mahmah a, thukikna Pasian in na piakkhiatna khempeuh Topan ciaptehsakin thukik ding hi cih mete kote i thungetna le ka upna uh hi. Tua ciangin ah, Pastor Appreciation Day ah kikhawm thei keng e, ko innkuan um kei ung e ci het loin, tua this week mete tu kal sung na tawm ah inn ah hong pai in ah sum le pai hong pia lai na hih man un, ko a dingin ah Pastor Appreciation Day bei nai loin ah kizomzom lai manin ka lung uh dam mahmah a, thukikna Pasian in a zah tampi in thukiksak hen la, Pasian na itna na zahtaknate hang un nung piakkhiat uh ahih manin, na it na zahtak uh na piakkhiat uh ko a kimu thei a, leitungah siapa tawh ko a kimu thei a, siate tawh ko a kimu thei bek hi-in, ahi zong a kimu thei lo Pasian tungah na piak uh ahih manin, Topa a kimu thei lo Pasian in ah ciangtan um lo thupha tawh pawlpi mi a neu pen pan a lian pen dong tungah hong thukik ta hen. Tuni in ah leitungah thulamdang tuamtuam piangin news khawng i et ciang lungdamna, lungnopnate sangin ah, good news sangin ah bad news tamzaw a, a diakdiakin i gam i leitang i pianna, nu le pate i pianna Kawlgam leitang bang hileh, thu hoih mahmah kiza ngei lo mete, gam haksa, nek le dawn haksa, ki-ukna hangin ah haksatna tampi tak umin gal le sa mai-ah genthei haksatna kithuak a, tua bek tham loin tua i tenna gam USA gam leitang zong mete guai, government shutdown i khan sungah ci dei hiam, USA gam a pian zawh a dingin ah ni tam penpen bangtan vei cih ding zong kigen thei nai lo mete. A beisa ahih leh ni 10 val cih tam lo ci ni, ni 10 val um khol lo in ah, ahi zongin tun ni 26 bang, ni 20 val bang government shutdown hi ta a, i gam nuntak zia khawng tungah kinga hi leng, i zak thu le la tungah kinga hi leng guai, i lungnop nang leitungah khat zong um lo hi ei. Leitung sipuayi tungah kinga leng, nainganyi tungah kinga leng, ki-ukna tungah kinga leng, i lungnop nang um kei. Ahi zongin ah Jesu Khrist tungah a kinga thu um mi mimal kim khat ciat ahi dingin Topa in mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Tua Jesu Khrist tungah kinga leng maw guai, leitungah kim le pamah bang huihpi a nung zongin, bang tuihual in lok zongin ah, tuni-in ah lungkham nang um lo hi ei. Halleluiah. Topa in minthanna tang ta hen. Jesu Khrist tungah kinga a, a lungkim a lungdam tawntung thu um mi mimal kim khat ciat ahi dingin Topa in mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Tua khit ciangin ah tuni-in ah i Lai Siangtho simna sungah lut leng, i Lai Siangtho simna Galati Lai Siangtho i et ciangin kua at hiam cih leh sawltak Paulu i at hi. AD 49 kim pawla a at hi-in, tua a atna pen kuate tungah a at hiam cih leh Rom kumpi, Roma kumpite i ukna Asia Minor gam sunga um Galati gam khen sunga pawlpi tuamtuamte tungah a khak lai hi ci-in ah tuni-in gen nuam hang. Tua sungah a den ciangin zong a nuai-ah gen lai ding hang a, thulu neu khatna bang gen nuam ka hiam cih leh upna bek tawh Pasian tawh kipawl thei hi hang cih gen nuam hang. Tua pen Galati a lian 2 a neu 16na, tuni-a i simna i a tungah kimu thei a, tua kammal hong sim lai ning. Galati a lian 2 a neu 16na ah, ahi zongin Jesu Khrih upna hang bek tawh Pasian tawh kipawl theihna kingah in, thukham zuihna hang tawh kingah ngei lo hi, ci-in ka thei uh hi. Kote mahmah in zong Khrih hangin Pasian tawh ka kipawl theih nadingun Jesu Khrih ka um uh a, thukham deihna ka zuihna hang uh tawh hi lo hi. Bang hang hiam cih leh thukham zuihna hang tawh kuamah in Pasian tawh kipawl theihna ngah zo lo hi. Hih tengah bang gen nuam i hiam cih leh, a thulu neu khatna i gen mah bangin ah, upna bek tawh Pasian tawh kipawl thei. Pasian tawh Eden huan panin ah Adam le Eve te i mawhna hangin Pasian tawh i kipawlna, i fellowship bawlna, communication i bawlna, Pasian tawh i kizopna mawhna hangin ah a kitat leu hi ei guai. Pasian le mite kizopna kitat a, ahi zongin ah tua a kizop kik theihna hang, a kizop kik theih nadingin ah a tuamtuam kihanciam toto in thukham zuihna tawh zom zo ding hiam ci-in kihanciam a, Pasian maipha kizong zongin ahi zongin a tawpna ah kuamah in leitungah Pasian maipha mu nawn lo, Pasian tawh kizom thei nawn lo, mawhna hangin ah Pasian tawh i kizopna a kitat ciang a Tapa Jesu Khrist leitungah Pasian in paisak in, leitungah mihing bangin hong piangin, tua Jesu Khrist nungta in a tawpna Kalvari singlamteh tungah a sisan manpha tawh hong tankhia in, tua sihna in lencip zo lo in gualzawhna tawh ni thum khit ciang a thokik, tu-in a Pa taklamah a tu, tua Jesu Khrist hang bekin ah Pasian tawh kizom kik thei hi hang. Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Jesu Khrist tawh, Pasian tawh i kizop kik theihna in Jesu Khrist hang bek hi a, ahi zongin ah hih sawltak Paulu i laikhak hun laitakin, sawltak Paulu i hun ah bang thu hong um hiam cih leh, upna tuamtuam, thuhilh siam man lote in, amah pen Paul i mission paina, first missionary journey um in, tua khit ciang second, third, thum vei dong a khualzinna omte sung pan a masa penpen a khualzinna, first missionary journey ah a khualzinpih ahi Barnabas tawh a phuhsa pawlpi tuamtuamte tungah a laikhak Galati Lai Siangtho hi. Tua hunah Tua pawlpite kiangah, tua khuate kiangah bang thu hong piang hiam cih leh, upna man lo, thuhilhna man lote hong lutin, Jesu Khrist hang bekin a gupna kingah hi. Jesu Khrist hangin ah tawntung mun kitung thei hi. Jesu Khrist hang bekin ah Pasian tawh kizopkikna um thei bek hi ci a hilhsa pawlpite tungah upna man lo, thuhilh man loten tua Jesu Khrist bek tawh kicing zo lo hi. Thukham na zuih teitei uh kul hi. Moses in piak thukham na zuih lo un vangam tung lo ding hi uh teh. Circumcision mete vun atna na bawl lo un vangam tung lo ding hi uh teh ci-in ah thuhilhna man loten Jesu Khrist in piakkhiat, Jesu Khrist in tatkhiat, a sisan manpha tawh hong tatkhiat, Kalvari singlamteh tung hong sepsaksa thute pawngsakin tua bek tawh kicing loin thukham na zuih teitei uh kul a, tua Jesu Khrist na up uh hang thukham zui kei le uh teh vangam tung kei nu teh ci-in, na vun dawn na ki-at kei uh leh vangam tung lo ding hi uh teh ci-in, vun atna le thukham na zuih loh un vangam tung kei nu teh ci-in thuhilh siam man loten thu hong hilh ciang, tua thu a zak ciang sawltak Paul uh lunghimawh in hih Galati Lai Siangtho hong piangkhia na na hi hi. Tuni in nu le pa, u le naute, i nuntakna sungah sawltak Paul uh hun lai mah bangin i kim i pam ah thuging tampi tak um kha inteh. Jesu Khrist na neih hang, Jesu Khrist Honpa le Gumpa na san khit hang, na tua cih kei le vangam ngah lo ding hi teh a ci pawlkhat um kha inteh. Tuni in Jesu Khrist sisan manpha loin vangam kitung lo hi. Topan minthanna le pahtawina tang ta hen. Johan a lian 14 a neu 6na ah Topa Jesu in, keimah in lampi ka hi a, thuman le nuntakna ka hi hi. Kei hong suang loin kuamah Pa kiang tung lo ding hi ci hi. Halleluiah. Tua Topa khutbetna pia ziahziah ni guai. Tua Jesu Khrist bek tawh vangam tun nang lampi, lampi dang khat zong um loin ah tua Jesu Khrist bek tawh Pasian tawh kizom kik theih vangam i tun theih nang lampi tua bekbek um ahi lamte phawkin tuni in ah i nuntakna sungah Khrist ading i nuntak theih nangin a masa penpen in Jesu Khrist i neih masak kul a, tua Jesu Khrist i neih khit ciang Khazih ading, i neih Jesu Khrist adingin ah a nungta dingte hi hang ci-in ah tua kigen nuam masa hang. A nihna, thulu nihna bang i gen nuam i hiam cih leh, tua Jesu Khrist i neih khit ciang i sunga um Jesu Khrist, Jesu Khrist hangin ah a nungtate hi hang. Topan minthanna tang ta hen. I Lai Siangtho simna Galati a lian 2 a neu 20na ah bang na na ci hiam cih leh, tua ahih manin tu huna ka nuntakna zia pen kei hang hi nawn loin ka sungah a hung um Khrih hang ahi hi, ci hi. Sawltak Paul in, Topan minthanna tang ta hen. Tuni in ah tu huna ka nuntakna pen kei hang hi nawn loin ka sunga um Jesu Khrist hangin ah a nungta ka hi, ci hi ei guai. Sawltak Paul in, tuni in thu um mi nu le pa, u le naute, tu laitak ka nuntakna in kei hangin a nungta ka hi kei a, ka sunga um Jesu Khrist hangin a nungta ka hi i ci ngam tam? Thu um mi nu le pa, mimal kim khat ciat kisittel pha ding hi hang. Rom a lian 8 a neu 9na sungah bang kimu thei hiam cih leh, Rom a lian 8 a neu 9na ah, note sungah Pasian Kha Siangtho hung um nak leh nomau pumpi deihna bangin gamta loin Kha Siangtho deihna bangin na gamta ding uh hi. Khrih lungsim a nei lote Khrih tawh kipawl lo hi, ci hi. Tuni in nu le pa, u le naute, Jesu Khrist Honpa le Gumpa i san ni ni ah Kha Siangtho ciaptehna i sungah om e. Tua Kha Siangtho ciaptehna i sungah om ahih man, tua Kha Siangtho i sungah a ten ni a kipan Kha Siangtho deihna bangah a kinungtate hi mawk hi. Tua pen bang mun a om hiam cih leh, a mun sim nawn kei ni in ah, Kha Siangtho seal kitupna pen Efesa a lian 1 a neu 13na sungah a kimu thei hi. I sungah tua Kha Siangtho in tenden in ah, Kha Siangtho a nei a paite hi hang ei guai. Tua Kha Siangtho deihna bangah a nungta dingin ah Topan deih hi. Thu um mite i nuntakna sungah leitung khuahun luanzia banga le inn lam hi leh thankik dan a, a eng a i um leh a eng ding, a san a i um leh a san ding, a khuahun tawh kizui a, a khala kitcheng ding a Topa'n deih lo a, i sunga um Jesu Khrist, i sunga um Kha Siangtho deihna banga a nungta dingin ah Topa'n deih hi. Topa deihna banga a nungta siam dingin mimal kim khat ciat Topa'n a thakin thupha hong pia ta hen. Nupi, i nute'n thei dih ven, nupi naupaite'n thei dih hi hang. I sungah nau i neih ciang guai, i gimnam zak kikhel hi ei. I duh hong kikhel hi. Nau haihte phadeuh mete, tel mahmah dih ve hang maw. Kei bang hiah 2010 pan 13 kikal a hong tungte'n mu ding. 13 cia, 14 May kha dong nau kipai ci ni na. Tua in ah nau ka neih ciang gawn cih taka gawng, a gawng cip hi mai ci ni. Tun ka thau mahmah hang maw. Gawng cip in ah nau haih i duh kibang lo, i sunga um nau duh kiduh e. Ahi na, an kine zo lo, a gimnam khempeuh kihua, gimnam zak kikhel ta e. Tua ahih man i sunga i pai bangbang, i sunga i nau duh kiduh ahih manin, tunin i sunga nau i tha a dim theih nangin ah an kine hi ei guai. Tua khit ciang a sang a niam kidawm hi hang ei guai, i lam paina zong mete ahi na. I mawtaw hawlna, kei bang nau ka pai ciang mawtaw hawl lau e. Mawtaw hawl kihta, mawtaw hawl lau. Nau ka pai loh ciang phamawh sa lo, nau pai leng mawtaw hawl lau. Tua hin i sunga um nau kidawm, i sunga um nau deihna banga, i sunga um nau a cidam theih nang, koi cih leh cidam ding, kua bang ne leng hoih ding cih kikan e. Tua mah bangin guai tuni-in thu um mi nu le pate, ei deihna bang, ei pumpi deihna bang, ei flesh i body, i flesh i deihna banga nungta dingin ah Topa'n deih lo a, i sunga um ahi Kha Siangtho deihna banga a nungta dingin ah Topa'n nang le kei hong teel hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Tunin i sunga um Kha Siangtho dahsak kei ni. I sunga um Kha Siangtho deihna banga a nungta thu um mi mimal kim khat ciat ahi dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Korin laikhak sungah bang na na ci hiam cih leh, Korin masa a lian, Korin nihna a lian 5 a neu 17na sungah, tua ahih manin mi khatpeuh Khrih tawh a kipawl ciangin mi thak suak a, a mi lui ngeina bei-in a mi thak ngeina a nei ta ahi hi, ci hi. Guai, tuni-in ah Jesu Khrist tawh i kipawl ni ni-in ah maw, Jesu Khrist i sat ni ni, i up i sat ni ni, i mi lui ngeina bei ci ei, mi thak ngeina, i sunga um Kha Siangtho deihna banga a nungta dingte i hih manin, tuni i nuntakna sungah i mi lui ngeinate nusia, mi thak ngeina, mi thak banga a nungta, i sunga um Kha Siangtho deihna banga a nungta thu um mite i hih theih nangin a thakin kihanthawn nuam hi hang. Tua sungah bang gen nuam i hiam cih leh, hih thulu nihna a nuai-ah a neu khat ah bang gen nuam i hiam cih leh, i thumuhna zia khel ding hi ei guai, i world view khel ni ei guai. I muhna, i thumuhna a khel dingin ah Topa'n deih hi. A beisa hunah Jesu Khrist i neih ma-in negative view vive a i muh leh, tun positive view a nei dingin ah mimal kim khat ciat Topa'n thupha hong pia ta hen. Na khempeuh a hoih lama a mu thei kim ciat dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin guai, sawltak Paul i nuntakna en leng bangci bangin a um hiam cih leh, Damascus lampi ah, Sawltak a lian 9na ah, Damascus lampi ah sawltak Paul Kha Siangtho in na kapin kikhel hi ven maw? Tua a kikhel ma, Jesu Khrist a neih ma-in sawltak Paul in a nuntakna sungah Moses thukham lo tawh, thukham zuihna bek tawh vangam kingah hi, vunatna lo tawh vangam kitung lo hi, ci-a Jesu Khrist a um pawlpi mite bawlsia, that ngekngek, a bawlsia ngekngek a khual zinzin pa hi ei guai. Tua Jesu Khrist tawh Damascus lampi ah hong kimuh ni-a kipan tua khempeuh a muhna nusia in, Jesu Khrist bek tawh vangam kitung hi, ci-in ah a muhna kikhel hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Sawltak Paul mah bangin ah i nuntakna sungah tuni nu le pa, u le naute, i muhna khel ni. Leitung i muhna, i world view a khel kim ciat dingin ah Topa'n mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. A thulu neu nihna bang gen nuam i hiam cih leh, i ngaihsut zia khel ni guai. I philosophy khel ding hi a ngei guai. Sawltak Paul uh hun lai-in ah, hih Galati Lai Siangtho a at hun laitakin ah, Greek te i upna, Greek philosophy, Greek a tui a khawi in leitung luan mu hi ei. Tua khit ciang Judah culture mete, Jews te i ngeina in leitung vukcip, leitung influence ahih manin thu um mite lakah tua awng ging hi ei guai. Greek philosophy ah bang a tampiam sung pan bang gen nuam i hiam cih leh, Greek te i ngaihsutna ah Pasian ahih leh a kimu thei lo Pasian ahih manin siangtho hi ci. A kimu thei lo kha, a kimu thei lo Pasian holy ci-in ah ciamteh a. Ahi zong tuni-a i muh theih matter mete, hih a kimu thei van le na, mihingte a kipan na khempeuh kihhuai, evil hi ci-in ah a mu Greek te hi ei. Tua hun laitakin ah Topa Jesu hong suakin mihing in ah hong piang ahih manin amau a dingin ah sanzawh theihna khat zong om lo e. Bang hang cih leh Pasian mihing a kimu thei a hong piang ahih manin a nin hi ta e. Siangtho lo amau ngaihsutna. Tua ahih manin tua ngaihsutna in kim le paam influence hun laitak hi a. Tua khit ciang Judah te i ngeina i theihsa, Sabbath ni i tan loin vangam kitung lo hi. Ahih kei leh circumcision i bawl kei, vun i at kei leh vangam kitung lo hi. Thukham zuih kul hi. Pawi tuamtuam, amau pawi nam tampi tak nei mete Judah mite in. Pawi tuamtuam amau i ngeina, amau i culture zui loin ah vangam kitung lo hi, thu um mi kici ngei lo hi cih tawh leitung a ki-influence, a kiluanmu laitakin ah sawltak Paul in ah Jesu Khrist bekin vangam tung hi ci-in ah a gengen ciang, tua a phuhsa pawlpite kiangah thuhilh man lo, thuhilh sia man lo teng pai ciangin ah tuni-a i sim Lai Siangtho, Galati Lai Siangtho hong piangkhia na na hi a. Tua mah bangin tuni in ah sawltak Paul uh hun laitak mah bangin maw guai, i ngaihsutna hong nawngkaisak thei, hong nin thei, i upna hong susia thei, i ngaihsutna hong sawisak thei zakna tampi tak nei kha ni. Kim le paam ah maw guai. Tuni in ah Jesu thu um mi note zong tua ci thei uh teh, ahih kei leh i kim i paam ah awging tuamtuamte hangin ah i upna, sawltak Paul uh hun laitaka Galati lai a khak hun laitaka thupiang mah bang i upna hong pengsak thei ding thu tampi tak, ngaihsutna tampi tak lut kha inteh. Ahi zongin maw nu le pa, u le naute, tuni in ah Jesu Khrist hang bekin ah vangam kitung a, tua Jesu Khrist i neih a ahih leh bek, tua Jesu Khrist i sungah i pai a ahih leh, tua i lungsim nawngkaisak thei thuging laging tuamtuamte in, leitung thu le la tuamtuamte in i lungsim nawngkaisak zo lo dingin ah mimal kim khat ciat Topa'n thupha hong pia ta hen. Hih i sungah om Jesu Khrist deihna bangin ah i nuntakna thulu nuai a thumna bang gen nuam i hiam cih leh, i gamtat i luhek zia khel ni ci-in ah gen nuam hang. I ethics mete, Christian ethics banga nungta ding. I ethics, i nuntakna, i gamtat i luhek a khel kim ciat dingin ah Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Sawltak Paul uh Damascus lampi ah a kikhel ni a kipan a nuntakna kilumlet hi guai. Thu um mi Khristiante, Jesu Khrist a um mite a bawlsia sia pan, bawlsia ding cih thadah, Jesu Khrist i hong itna, Jesu Khrist i sisan manpha tangko a thu um mite kiangah Topa'n kuankhiasak mawk e. Halleluiah. Tuni-in sawltak Paul uh mah bangin ah i nuntakna sungah i nuntakna ngiat, i gamtat i luhek zia, i tat zia ngiat a kikhel dingin ah mimal kim khat ciat Topa'n deih hi ei guai. Mimal kim khat ciat kizawn nuam hang. Jesu Khrist i neih ma dana a gamtata, a kampaupau, a semsem, a bawlbawl lai dingin ah Topa'n deih lo a, piangthak thu um mite Pasian deihna banga a nungta dingin ah Topa'n deih hi. Lai Siangtho sungah Luka a lian 8 a neu 26na panin ah en lehang, a Lai Siangtho mun sim nawn kei ning in ah, Lungdamna Luka a lian 8 a neu 26na pan bang kimu thei hiam cih leh, Topa Jesu leitung ang pai laitakin ah khua khat tungin ah khuanawl a tun ciangin ah han sungah dawi vei mipa om ci ei guai. Mihingte upna ahi lo, misite kivuina, misite tenna han ah dawi vei ahih manin ah, a sunga um man nawn lo ahih manin ah misite kivuina han ah hong um mawk hi ei guai. Tuapa a sungah dawi um ahih manin, a sunga dawite in bawlsia in ah sikhau tawh kikhih ta leh peksat ziauziau, kuaman a cing zo lo, a kem zo lo hi in, tua ciang bangci um lai hiam cih leh Lai Siangtho in puansilh lo ci ei guai, a guaktanga han ah om den pa ci. Tua pen Jesu Khrist tawh hong kimuh ciang, Jesu Khrist, Jesu Khrist aw, kei hong hehpih in ci-in ah a kiko ciang, tua Jesu Khrist tawh a kimuh ciang a sunga um dawite, Jesu in ah na min bang hiam ci-a a dot a leh bangci lai hiam cih leh, a honpi ci-a dawng lai ci-a, dawi khat bek um lo, a sungah tam lua ci-a, a honpi ci-a dawng ci lai hi ei guai. Tua zah a dawi vei mipa a nuntakna sungah Jesu Khrist tawh hong kimuh ciangin ah, Jesu in a sunga um dawi hawlkhiatsakin, tua dawite vokte sungah lutin a taimang a, tua dawi vei mipa Jesu Khrist tawh a kimuh ni ni a kipat damin puansilhin a khua ah ciah hi ci. Jesu Khrist a nungzui ding hi, a nungzui nuam a, ahi zongin ah Jesu in ah bangci hiam cih leh, ciah inla na khua ah na damna thu va tangko in ci mah, a khuapite kiangah a lungdamna, a damna, dawi hencipna pan a suahtakna thu tangko in a khua sungah tua thu va gengen hi ci hi ei. A nuntakna hong kikhel e, hong kilumlet, puansilh ngei lo mipa in puansilh ta. Khuasung mite lak, mihingte omna lak nuam a sa lo mi, misite lak bek nuam a sa mipa, mihingte umna mite lakah nuam sa ta hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tuni-in thu um mite, thu um mite tawh kikholhkhopna nuam a sate, a nuam a sa kim ciat dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Dawi vei ahih man thu um lo mite, mihingte lak nuamsa lo a, misite lak nuam a sapa, Jesu tawh a kimuh ni ni-in ah mite mi pongman suak kikin a nuntakna kilumlet mah bangin, tuni-in Jesu Khrist i neih khit ciangin ah, i sunga um Jesu Khrist i deihna banga a nungta, Jesu Khrist hanga a nungta thu um mi mimal kim khat ciat i hih theih nangin ah a thakin kizaw nuam hi hang. A thumna le a tawpna ah bang gen nuam ka hiam cih leh, Pasian muanna tawh nungta ding hi hang ei guai. Jesu Khrist muanna tawh nungta dingin ah Topa in deih hi. I Lai Siangtho simna bina en leng bang kimu thei hiam cih leh, Galatia lian 2 a neu 20 bina ah, tua hi a, keimah hong itin, keima adingin a nuntakna a hong pia Pasian Tapa ka muanna tawh tu laitakin a nungta ka hi hi. Pasian Tapa ka muanna tawh tu laitakin a nungta ka hi hi, ci hi. Tuni-in ah Pasian muanna tawh a nungta thu um mi mimal kim khat ciat i hih theih nangin a thakin i kizawn nuam hi. I muante tungah kinga hi hang ei guai. I tate, naupangte, nu le pa tungah kinga mete. Depend on their parent. A nu le a pa tungah a kingate hi ei. Nu le pa muang uh ahih man nu le pa tungah i tate hong kinga e. Tua ahih man tuni-in ah Topa muanna tawh Topa tungah a kinga thu um mi mimal kim khat ciat i hih theih nangin kizawn nuam hi hang. Tuni-in ah bang tungah i kinga hiam? Thu um mi nu le pate, tuni sun hunah mimal kim khat ciat kidong nuam hang. I nuntakna ah leitung thupiang tungah i kinga hiam? Ahih kei leh i neihsa inn i lo tungah i kinga hiam? I zi i pasal tungah i kinga hiam? I tate tungah i kinga hiam? Ahih kei leh i nasepna company tungah i kinga hiam? I neihsa sum le pai, van le na tungah i kinga hiam? ahih kei leh USA hong uk kumpite tungah i kinga kha hiam, nu le pa, u le naute? Tuni in ah i kingakna munmun, i muannate, i muan mite tungah, i muanna tungah a kingate i hih manin, tuni in ah Pasian bek muan le suana nei a, Pasian tung bekah a kinga thum mi mimal kim khat ciat ahi dingin Topa'n mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Khat veivei ciang maw guai, Pasian muang i kici ci in ah, Pasian muang i cihcih hun laitak mah a, Pasian sang na dang tungah i kingak hun tam veipi tak um thei hi guai. I nasep tungah zong kinga kha thei ni ei. I huanhuai tungah i kinga kha hiam, nu le pa, u le naute? Tuni in ah Pasian bek mah muan le suana a nei, Pasian bek mah tungah a kinga mimal kim i hih theih nangin a thakin kihanthawn nuam hi hang. Pasian bek muan le suana nei a, Topa nang lo tawh ka innkuan kalsuan nuam keng. Topa nang lo tawh ka nupa kal kalsuan nuam kei ing. Topa nang lo in ka innkuan makaih zo kei ning. Topa nang lo in ka pawlpi kalsuan zo kei nung ci in ah, Topa nang lo in ka pawlpi makaih zo kei nung ci in ah, Topa bek mah muang a, Topa bek mah a luailuai, Topa bek mah a mai, Topa bek mah tawh hun a lala thum mi mimal kim khat ciat i hih theih nangin a thakin kihanthawn nuam hi hang. Lai Siangtho sungah, Sawltak a lian 16na, a neu 16 panin ah bang kimu thei hiam cih leh, Paulu le Silas-te Philippi khua ah hong pai hi guai. Gupkhiatna lungdamna thu hong tangko in ah hong pai laitakin bang thu hong piang hiam cih leh, a nungah dawivei numei khat in zui hi ci. Tua dawiveinu in pen thusuak neih ciangah mailam thu gen theihna nei ahih manin, a puten ama thugen theihna tungtawnin sum ngah ahih manin, a puten tua hangin ah tua nu tungtawnin sum ngah a, tua tawh nuamsa in a om laitak hi a. Ahi zongin ah tua nun a mai-a sawltak Paulu le Silas, hihte pen Pasian nasem hi, a nungta Pasian nasemte uh hi ci-in ah tangko ko in a om ciang, sawltak Paulu in nopmawhsa ahih manin a sunga om dawi hawlkhaksak ngiau e. A hawlkhaksak ciang tua nu dawi paikhia ahih manin mailam thugen theihna hong nei nawn lo a, tua hun laitakin ah, a puten a theih ciang sawltak Paulu le Silas manin kol hong khih in thonginn sungah hong khia mawk uh e. Thonginn sung tung ta uh ei guai, lawmta tegel, Pasian min phatphat, Pasian thu gengen tegel, thonginn sung, khuamial sung tun ciang bang thu hong piang hiam cih leh, zankim tungin ah, zankim laitakin ah a nungta Pasian phatphat pahtawi tawi in ah, Topan, i khut i khete, a khut a khete a kihen uh hang, Pasian mah a muanna uh bei tuan lo ahih manin a nungta Pasian a phatphat a pahtawi tawi vua le guai, thonginn kong kihong ci mawk hi. Topan minthanna tang ta hen. Tuni in ah nu le pa, u le naute, i nuntakna sungah maw, a nungta Pasian muang peuh leng, a nungta Pasian tawh hun lai-in i muan Pasian tungah kinga peuh leng, Topan i maban tavuan laksak hi. Topan minthanna tang ta hen. A kikhak khongkhe, a kikhak kongte a hong thei i biak Topa hi. Thonginn kong a hong, thonginn kol tawh a kibulh, kol pan a suaktasak a, thong kongkhak a honsak Topan, thong kongkhak a bang ahi i haksatna, a kikhak cip kongkhakte hong honsak nuam i biak Topa hi. Tua Topa muan le suana nei a, tua Topa tungah a kinga thu um mi mimal kim khat ciat ahi dingin Topan mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Ka tawpna penpen ah bang gen nuam lai ka hiam cih leh, Luka Lai Siangtho sungah, Luka a lian 5na sungah, Peter le a lawmte ngabenga a paina thu tawmcik khat gen nuam lai ing. Peter le nungzui dangte ngabengin a hong pai kik uh a, tua ngabengin a um laitak un ah zan khuamial hun sung tawntung guai ngabeng ci ei. Zan tawntung ngabengin ah, tawl uh ei, ihmut cim kei uh ei, ihmut kham lo, ihmu kha lo suak ve, zan thapai ei cia ihmut cim lo hi lo, ihmu kha lo. Peter le a lawmten zan thapai a hunte uh bei, a thate uh bei in ah, gim mahmah, tawl mahmah in umin ngabeng uh, khat zong man lo ci ei guai Lai Siangtho in. Luka a lian 5na na tun uh teh na sim kik le uh teh maw, khat zong man lo hi ci. Zingsang khuavak kuan ciang Topa Jesu hong pai in ah, Peter kiangah tui thukna lamah na ngen pai in ci-in ah a sawl ciang, Peter in, Topa aw, zan thapai-a ka beng uh hi ven, khat zong man kei ung ci-in a dawng hi guai. A neu tung panin nga beng tawh a kivak Peter hi. Nga koi lai munah om ding cih a vekpi-a a thei, Galilee tuili gei-ah a teng nga beng tawh a kivak pa hi. Zan tawntung a nga beng a man loh ciang mihing lam pan ngaihsun leng guai, ei hi leng nang sang ken thei zaw ing ci leng kilawm e, ka neu tung pan ka kivakna hi ci leng kilawm. Khat veivei ciang guai, i nuntakna sungah i kivakna, i nasepna khat peuhpeuh i mapai loh hun, nisim-a ka sep mah hi ve aw, ahih kei leh ka hualnguai kibang mah ve aw, kicing thei kei hi ci hun um kha inteh guai. Zan khuamial hun a bang ahi Peter-te mah bangin ah khuamial lakah i um hun tam veipi tak um kha inteh. Ahi zongin maw, Jesu Khrist pai ciang Jesu kammal muang hi ei, halleluiah. Topa Jesu in a na tak lamah na ngen pai in, tui thukna lamah na ngen pai in a cih ciang, Topa nang cihna in a na cihna munah ka ngen ka pai ding hi ci-in Pasian kammal muangin ah Pasian kammal tungah hong din ciang, Pasian umin a muangin a om ciang, tui thukna lamah a ngen a paih leh lawhcingin a zan-a khat zong a mat loh, zan tawntung khat zong a mat loh, a ngen dim letin ah nga tampi tak manin a ngen kikek dektak hi ci mawk hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Tuni in nu le pa, u le naute, thu um mi hi hang ei. Pasian muangin ah i nuntakna sungah khat veivei ciang khuazing khuamial laka gamta bangin lawhcing i kisak loh hun um kha inteh, bang kisam i hi tam guai? I upna, i muanna koi lah i ngah kha hiam? Khat veivei ciang tenchia khawng tuattuat, i huanguai khawng tuattuat, ka bil cing kei kha le maw ci-in ah i tuattuat kha hiam? Ahih kei leh i tate maban a dingin ah lungzing ngeungau in ah i om kha hiam, nu le pa, u le naute? Tuni-in ah Pasian kammal muang ni. A nungta Pasian tungah kinga ni. Tua hileh Topa'n i maban khempeuh tavuan laksak ding a, Pasian muanna tawh a nungta thu um mi mimal kim khat ciat i hih theih nangin tuni-in a thakin kihanthawn nuam hi hang. I thulu um mah bangin ah Khrist adingin ah i nuntakna ah Khrist adinga a nungta nuam thu um mi mimal kim khat ciatte in tua Jesu Khrist i neih masak pen kul a, tua Jesu Khrist i neih theih nangin ah upna bekbek kisam ahih manin, tua um in ah Jesu Khrist i neih khit ciang i sunga um Jesu Khrist i deihna bangin nungta in leh, tua khit ciangin ah tua Jesu Khrist i deihna bangah i nuntakna sungah i muhna, i thumuhna, i worldview te khelin, tua khit ciang i thu ngaihsutna, i kim i pam ah i zak thute, Pasian thu tawh bangci hiam ci-a khinkhai a tuate khel in leh, tua ciangin ah i gamtatna, i gamtat i luhekte a khel, i worldview khel in ah, tua khit ciang i philosophy te khel, i ethics te khel a, tua khit ciangin ah a tawpna penpen ah Pasian muanna tawh, tua teng khempeuh banah Pasian muanna tawh i Khristian nuntakna a nungta, a kalsuan thu um mi mimal kim khat ciat ahi dingin Topa'n mimal kim khat ciat a thakin thupha hong pia ta hen. Worship makaite le music tumte hong kahto in ah, dena worship sunga i sak mete a nunung penpen, tua tawh Pasian min phatna nei khawm ding hang a, tua khit ciangin ah i vekpi in ah Topa tungah ki-apna nei khawm ni guai. Topa, tuni in ah nang a dingin ah nungta nuam ing. Topa, nang a dingin ah mapang nuam ing. Topa, ka nuntakna nangmah muanna tungah a kinga nuam ing, nangmah kammal bek tung mah a kinga nuam ing ci-in ah mimal kim khat ciat in ah Topa maipha zong kik ni guai. A beisa un ah i ki-apna sa, a beisa un ah i muansa banah, mailam ah a thuk zaw in ah Topa kammal tungah kimuangin Topa bek muan le suanin nei ni ci-in a thakin kihanthawn nuam a, mipi i vekpi in ah dingto in ah Pasian min phatna nei. Gamlapi mual tungah singlamteh tul gemgam, gentheihna maizumna lim ahi. Tua guangpi ka it hi, leitung buppi tan ding a ithuai penpa hong sihna hi. Tua singlamteh ken ngilh ngei kei ning. Zawhna minpha ka tun zawh mateng, tua singlamteh kha lo lenlen ning. Kham lukhu ka khekna ni mateng. Mi in tua singlamteh, mi in tua singlamteh a thusim loh hangin, ken ka phawk tawntungna a thu in, tawntungna a thu in. Pasian tuuno in van tokhom nusia in, Pasian tuuno in vantung nopna nusia in, Kalvari mual ah tua bua dingin, tua singlamteh ken ngilh ngei kei ning. Amen. Topa lungdam ung ei. Zawhna minpha ka tun zawh mateng, tua singlamteh kha lo lenlen ning. Kham lukhu ka khekna ni mateng. Ka mawhna hong maisak, ka mawhna hong maisak, hong siangthosak dingin. Nang le kei mawhna hong maisak ciang bek lo, hong siangthosak dingin ah, i To Jesu in a sisante bua in ah, hih leitungah hong pai hi, ute naute. Pasian ta, Pasian siangtho ah hong panna, tua singlamteh ka velvel nuam hi. Amen. Velvel nuam hi. Amen. Tua singlamteh ken ngilh ngei kei ning. Zawhna minpha ka tun zawh mateng, tua singlamteh kha lo lenlen ning. Kham lukhu ka khekna ni mateng, tua singlamteh khuampih ken nusia. Pasian tawh i kamciamna hisak ding hi a, ute naute. Khuampih hang. Tua hileh khatvei ciang, tua hileh khat hong sam ding a inn ah, amen. A inn, amah tawh minthang khawm dingin, hallelujah, praise the Lord. Thang khawm dingin. Tua singlamteh, tua singlamteh ken ngilh ngei kei ning. Zawhna minpha ka tun zawh mateng, tua singlamteh kha lo lenlen ning, hallelujah. Singlamteh kha lo lenlen ning. Kham lukhu ka khekna ni mateng, tua singlamteh khuampih, tua singlamteh khuampih ken nusia ngei kei ning. Ken a zumna ka thuampih hangin, tua hileh khatvei ciang, Tua hi leh khatvei ciang hong sam ding a inn ah, amah tawh a min thang khawm dingin. Halleluiah. Topa lungdam ung ei. Thang khawm dingin tua singlamteh ken ngilh ngei kei ni. Zona min pha ka tun zawh mateng, tua singlamteh kha lo lenlen ni. Kham lukuk a keng. I vekpi in ah guai thu ngen khawm ni, Topa tungah kiam ni vekpi in. Halleluiah, halleluiah, Topa Pasian na tungah lungdam, Topa na tate thupha nong pia. Topa, tuni takin Topa Pasian nangmah biakpiakna hun sungah, aw Topa Pasian aw, na tate tawh nong um khawm a, Topa ka hong deuh gualzawhna tawh nong makaih manin lungdamin na min siangtho pahtawi ung. Topa aw, tuni nangmah kammal ka kigenkhiat uh mah bangun ka nuntakna sung pua Topa nuntakpih thu mi mimal kim khat ciat ka hih theih nang uh. Topa aw, mimal kim khat ciat a thakin thupha hong pia ta in. Nang a dingin a nungta thu mi mimal kim khat ciat ka hih theih nang un. Aw Topa aw, tuni hih lai-ah hong kikhawm thu mi mimal kim khat ciat hi ta leh, a nai a gamla Shalom pawlpite zong online panin kikhawm mimal kim khat ciat nangman hopih kim ta in. Tuni tak lamin Topa aw, nangmah biakpiakna hun sungah ka hunte uh hih ciang bang gualzawhna tawh makaih, ka kipat vua kong thungetnate uh nong dawng a, aw Topa Pasian aw, gualzawhna tawh makaih Pasian na hih manin lungdamin na min siangtho hong pahtawi ung. Inn lam zuan a ciah ding ka hih manun, aw Topa Pasian aw, cidam takin inn bualzang tungin kal khat sung tawntung ka sepna ka bawlna bangkim vuah Topa gualzo in, maikal ah cidam takin nangmah biakpiaknate a lui kik thei kim ciat dingin mimal kim khat ciat tawh hong um khawm ta in. Tuni sun hunah hih munah biakpiakna a lui thu um mi mimal kim khat ciat ahi zongin, a nai a gamla panin online panin kikhawmte le Shalom pawlpi mimal kim khat ciat tungah i nisim nuntakna ah Khazih a dingin a nungta thu um mi mimal kim khat ciat i theih nangin, i Pa Pasian hong itna thupha, Tapa Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho ompihna in tu le a tawntungin eite tawh hong um khawm tawntung ta hen. Amen. Lungdam ei, mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen.